010 Çarşamba günü Kamaraşiler köyüme geldi. Yani defterimi aldı. Ev günlüğe 45'e da min başa kiriye. Saat 12 20 geçerek 20 dakikada geçerek deprem oldu. Cazımra pır merak bu. Yani merak ki min dixwast etişna bigirim. Migo hey ziyadên got ha. Migo 21 sal berê ez zanim şîvete çi. Ez zanim şîvete çi. Yo çand zan şîvem çi migo ez zanim. Hema tu zanî te çi xwarî. Tê bîra te. Çana bîra te. Deli Örfi askerler tarafından öldürüldü. 7 7 1993. Değilse, değilse Türk evladı değilsin. Seni yakacağım dedi. Şevat berê bû. Watakî şewitandin huzursizî çêbû, gencê me tev çû. Tenê nema.